Wende Djibouti, upariza mipaka ya siasa, mdjini Singida Dimani, mikabala iyo pia, wende na hadisa ya madabade ya ukwe, yaonesa kwezi ukaya, Sidoka, Abdou Sefu, hadiwaze mo, Sidoka, ya hadiwaze mo. Mzee Didi Kera nge hunu yena nyina si, ramba, yapvo, rangu ndele djidji la Mbeni ya Mahame. Wondalo djidji la Nkasi. Wondalo djidji la Homdji. Ikao ngamdjo kaya emikabala ikao ndo yala yaye procureur wahe République. Ikao hahadalwa ni Kiki na Ngozibi. Yapvo randza rambe ka Mohamed Abdou. Mwame, mwame. Udiwaza uziyo. Utamtolea uziyo. Apvo kodjo hone hadisi ya uziyo. Ujojo. Izo za vira uziyo. Katsamba procureur apvo tsamba uziyo. Ewa, ikaomba procureur apvo uziyo, hau. Katsamba procureur apvo tsamba uziyo. Sha, tabu nde tabu, hauka haparana hii. Ye hali ikao ndo ya ladhimu yaifanye, yaadabishe ka kweli hasomo ndrongoo za ladhimu. Mahakama, hadirwa ni hawa, hadirwa ni wakati, hatalale ze ndzia. Hadungu ndzia sha ya dhulma. Hadungu ndzia ya uhaini. Hauka kwatsufanya ndrongoo ikao za mahukuma ya kweli, ya sabili hana ne sharia sha entsi hanu. Wala tsamba ukaya, homdjini uziyo. Yenyi Wakomori mlo pvanu. Ngamsimikisha ukaya le djidji la Uziyo, pvesa wane kapitali yahe Mitsamihuli. Wasazidi mkuu. Haupara ni aibu mnyinge dju hazani. Hauka ngatsuamba ukaya randzi nde ntsu ya nane na mutsi rupa. Randzi nde ntsihu ya nane. Na kampaya hari urengwa. Hari wono ye dunia ikao ndo yatrendeziwa ni mze wahatru Ali Nasoro. Hwenda harimwa le djidji la Sabilihana no mdji wa Isakaya na Moroni, ukabili ya Beit Salama, hwenda na hwende honge Azali Mhono. Na hwende ila vivu. Wakati unu ye manifiyano harimwa mdji wa Mtsangadju. Ikao itsongeza ye polisi ne gendarmerie, wababanyiha kwatsu ndrongoo ndo ndahu, kwatsu ndrongoo ndo Mbadjini, kwatsu ndrongoo ndo Washili, kwatsu ndrongoo ndo Dimani, wadanganyiha, yapvo izo nakandza nambe ukaya ngasina mikabala mindji harumwa Ngazidja. Baada ya mikabala ilo mindji, randzi nde Mbadjini, Hambu, Tsandraya, Dimani, Hamamu, hudja Imbulu. Ila ya Msaidie, ola ya saidilwa juzi, ya saidilwa yo Baplas. No widzi. No widzi. No widzi. No widzi. No widzi. Apvo tsikandza nambe ke kari kabisa mihuni. Yapvo le djidji la Uziyo. Zo udjisa, zo sheo, eka watsanganyiha daho na memba Mbwani na Wela na Hadawa, na memba Djulu na Pidjani na Taifa, watsanganyiha, waonese ka kweli, wala tsawani. Zo honesa haya, hukaya, omdji wa Uziyo. Ndo watru hawawo tse djumwa juzi, wakahonesa utukivu wa ukaka mpanyari ye Mkomori, yaonese shosho wa Komori, ya ukaya Naseri, haulwa mtsana zakana zwahiri na madamu wewona, zo haya zo tsi ndjema. Ilazimu owandru, wanashe mutru, no wadjomba, ne baba na mutru, kauli wanikiwa zira ni madjana mararu, na Azali, no wenye mwenye dju hahe, zila ndrongoo za utshafu, haukisini, na hona hayi, haukaya, wanamauka major, major Mutwi, major Mutwi, ola mndru yarumishia ye Komori, ha namna ikao, tsi ndo uka hapvaya ugendarme. Sha wendji, wamzoweya harumwa shiwandza sha aéroport sha Hahaya, wendji, wamzoweya harumwa mabehewa yaheze poste za gendarmerie, wendji, sheki, sheki, haidi pvahanu liyo. Ibidi udiriki utsengelea huna uka, ilazimu radise mahafali yahatru. Sababu ya ndukaya, mtsambi ya Washili, Uziyo, Mbeni, awe karamba Mbeni. Yapvo Mbeni watsanganya emidji piya he Hamahame. Watsanganya nkontsi wafanya maandamano mwayaona, wadjusa ye djanaza yahe mazetwani. Ibilisi, ikao ngo harumwa entsi yahatru, waidanganya, ikao pvala ngwambo, kola halitsohutswa. Maulu, maulu, wadjo ulawa harumwa yezi. Neka walawa, hamwezi. Ngamdjo kuseni honi. Mwambe ukaya, ze dua, ne ze nvuu, ne nsalamu ili, mwitowe pvanu. Hayini mkumbini. Sheikh, hayini mahala uliyo ngoshiye micro yuparao. Hadisi mbali, ulalamishi mbali, tsengelea hunu ngarihwandzao. Sheikh, hayini pvanu uliyo weni umono na mwambiye kabala, mashisho yehishiya. Renge, yapvo karindji ya harumwa ye mikabala ya randzi ho mdjini, ntsini mwa shongo ya Mbadjini, yende Ngwengwe. Na haripvo shao marahaba ukapvo wandru wahe Ngwengwe la shakafi, wende wasaidiya wananyao. Yo tsi ndo mdji wahe mikontsi ya mze militaire na mdisefu. Baada mdjake siti ze voti zimwa hanikiwa. Pvanu ngarishiya, kahari, hadjadja, hari, hadjila shafete gonja. Shari hadjana umwangaye daho. Wakati unu nge mkinisha nao kaya, ye telefoni ile niyo mkoneni. Wandru watoto wesa wakabiliana, oneleje isho wanao. Ho mdjini ntsini mwa shongo. Wabadinga. Hili ngamzamana. Salam. Ule rawi. Wakaye telefoni. Waono ze image za video ikao. Rabwe ra Zigongo, ra Magaya. Nana nkode ngaziwanao ne polisi, no ushababi wa ho mdji wa ntsini mwa shongo, ikao ndo waliwa zoho. Wana kwezi watukufu. Ngamdjuao kaya, yo tsi mba usiha. Sha iyo mba uheya. Renge, mze militaire, ngamurejeze telefoni. Niwambiye ukaya yo, beitwa uwe harumwa ye Ngwengwe. Yahe Mbadjini. Ya djuwa la uheya. Na djuwa la hutsu. Yapvo, ye mawakala waya pveha iho, wafanye za ladhimu, na tsikahandza na boka ya hodi ngoni mwangu. O wakati unu. Iladhimu, Sheikh, rikubaliane, bo Mesmer, tukufu Mesmer. Ngodjo dja utsaha, urekebeshe place ya ubuliya hena mdru djoka urongoa yandjiye, hunu shiwandzano ni murumasi. Yakema. Enyi wakomori nganyi pvanu mvusise kartasi ngoro. Ngadzao rione, haukaya. Ye sente wakati unu ngo uhari wa mdji wa Ntsudjini. Halafu le jeshi litsambaziwa tsena, wende iho, owenda iho ngapvo ihatsi ze bunduki, wamba ukaya kwatsu wana, wala kwana urema mndru, ba nge walemewa, hauka wende ntsini mwa shongo, ngapvo wakoza. Yalo, ukaramba ukaya ngapvo wahisa wahondana na bavi, halu haki manga. Awa, yo haki, hauka isha jihadi, sha hwaliliya wa ukweli, neze ndrongo mbi, na ufisidi ku wa Azali hata Asumani ya ufanya ho, harumwa entsi yahatru. Basi, basi, kazana beko. Wongwana hama ndanyi, wandru walo Komori, na mwambe, harumwa telefoni, WhatsApp, na imo, ye mahadisi mfanya wena usiku, na mwambiye ukaya, ridja ukaya ngapvo watsosubuti mndru yarongowa. Ngapvo telefoni zilo à l'écoute, ngazishiliwao. Wakati wo ngwakusudiyo, wende harumwa ze antenne relais ye sirikali, wakupe ro mwenje, reze communication zaheze, agra zaheze antenne relais. Ya ladhimu zalimante mahala kaongio, wandru, maopposants, ye sirikali ngwazikupeo, e communication katsina. Endo mweyo hata uzabi. Wakisa ze karatasi. Wakisa ze karatasi hapo. Haki, Kiki, Azali, wadamba ukaya, mkabala fulani na mkupe ze antenne relais. Yapvo, wakati unu, tsikandza nuzise pvanu. Yo wandru wa Washili ngwapvanu kwatsi pvanu. Yo wandru wa Mtsamdu Washili ngwapvanu kwatsi pvanu. Yo wandru wa Hedi Samihuni. Yo Uziyo nganyi pvanu kamtsi pvanu. Ye Mbude nganyi pvanu kamtsi pvanu. Ye Hamahame. Ye Washili nganyi pvanu kamtsi pvanu. Dimani. Ye Domba. Mitsahidi. Ye Ngwengwe. Kwezi. Wala, wala, Mtsudje kwa mwana wakati bado. Mtsudje. Ah, hakika kama Mtsudje. Wewe ndio. Ukazi. Aronda ona buwa barnamaji hatru. Ye barnamaji ngedjo na ubuwa, mama. Wenge kwezi watukufu. Ye Bushra, ye nadjwandza nimwambie. Boka watukufu wa Madani. Wadjamalifu wa Madani. Kamna urambu ndrungu haukaya. Ngozi mbi na zani. Ze ndrongo wafanya. Kamba ngozi mbi na zani, ya moja rewa. Azali na ngozi mbi na Kiki. Ngamdjo waona wetubie ndiyo yahao. Ngaribu waona hafanya hapvo. Ngamparo, ye mbikao dia ladhimu, ya jamani, yarongowe. Wakati unu, harikoni kaye mwananyasi Mohamed Said, Mohamed Said, ye Bidini, ndo wandika ndo warisikizao, Mohamed Said. Ye Bidini, harumwa dhwamana ya organisation. Ye dhwamana ya communication, ye Mohamed Said, mtukufu. Bon, tu viens ? Ngarandzo nise barnamaji yahatru, na wedjo kama sulaha sontsi pia. Ritsanganye le tengwe. Wanu ngasi wendji. Ngasi wendji wakaye. Era seno sarabi okaya ngasi harumwa 2500. Ngari la wabugi abo, naritsanganye ritsohandisa. Ngamdjo kaya, ye dhwamana yangu ndo organiser ze manifestation zinu. Mi tsi ndo rongoa pvanu. Sha ngamlaho, amumlaho nuka ya mdjo towa discours politique. Baada msafara ndjo ufanyao masiwani, ya ukanga mwando masiwani za ntsu zinu. Neredjei, yo ndo siku ndjo rongoa eka Mngu hapvendza. Ngardo wasi, ula ndo watu, kartsi wao. Sha ngami na suala dzima nazo nimuziseni. Ye mdjuwa zapvira Egypte au kamdjazidjuwa? Mdjuwa za unde raisi mzamani wa Egypte au kamdjazidjuwa? Awa mzidjuwa. Nge ngamdjuwa pvanu Sami na Salami waliyo. Ngamdjuwa pvanu Idi Bwana yaliyo. No wadunga apvo kampanyi ari no wadunga. Basi ngamwambiyeni hadisi. Ngamwambiyeni hadisi ya Président Mohamed Taki Abdoulkarim, Mngu namrehemu. Mngu namrehemu. Sha namkeradhi nyi wandugu zangu wa Mahame, nimshekeze babu. Taki wakati wa Ahmed Abdallah, basi akaurongowa, harumwa budjiliyo lafanywa Stade Bomber. Madhwamana wa siasa pia wakaya. Hamba ukaya, pvanu eka mze woyi halawa, sontsi pia ridjo ushindana sheri shaho uraisi unu. Sheni djo kahandza atawaliye daula, na kena mdji na bavu randzi. Nge pvanu Sambi yekana mdji yekana bavu wa Ndzuwani. Ye Idi Bwana yekana mdji yekana bavu wa Mbadjini. Ye Mamadu yekana mdji yekana bavu. Yeka kampanyi ari katsina. Yenye. Yenye. Inna lillahi nde zapvira. Apvasa ngamdjo para ye animateur vedette wahatru, mwananyasi Ali Tofiki. Ali Tofiki, karibu. udje urenge ze mikro zi. Marahaba kwezi, Mohamed Said. Bon. Yabana kwezi redjerisa mahafali yahatru. Ngarudjo tiya le djimbo la twaifa lahatru kwezi. Ngaribwe mahafali yahatru kwezi. Naradise kwezi le djimbo la twaifa kwezi. Narihime kwezi, ritsigele hurishiye le djimbo la twaifa. Rione soka wambatu, si wandje ntsi hatru. DJ, Obalance. Un, deux, trois. Wasi wa Komori na mdzima. Wasi wa Komori mdzima. Wamasiwa rarimiwa, wamasiwa rarimiwa. Ona bela nisaidia. Harikeni azima, iveze watwania. Mahaba ya dini na dunia. Ela Mungu isipepeza. Angu mwezi sita na zuwe. Eda ula imenuha. Zimasiwa zatru zikatiwa. Maore na Ndzuwani. Mwani na Afrika. Harikeni. Na mahaba, na mahaba, ya uweza ya masiwa. Marahaba kwezi. Marahaba kwezi, redjalisa. Ya mahafali yahatru kwezi, nariparao mze wahatru militaire. Tafadhali kwezi, Monsieur le Président. Nadjo para kwezi, président wa mouvement inu, mze wahatru militaire kwezi, yadje yapvoshele marahaba kwezi. Kalima tsuka. Président kwezi. Aibu. Aibu! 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 Apvo ngamdjibu, e mwanangu Mohamed Saidi, yazaliano mdjini Ntsaweni. Aibu militaire yena mdji. Militaire yena mdji. Hoka yala mawaishio, majeshi wabaliwa. Wende wawale na wana wa maha 15 ha makaya. Wabalaze ardhi zawo, wende wawale no wana. Wende alama kasina mdji. Epvenge, kabla naleza taifa pia, namtulilie, ba, emze kutolala. Emze kutolala. Emze kutolala. Zendalili na izo. Hauka leo tsakadja Dimani. Tsi mashoko nazaliwa. Ntsudjini. Ne midji ya dunga pvo pia. Sha tsa kwandje mtowe fatia. Apvo tsozaliwa ze pia. Zidjo kwatsenge wakati. Sha ngari mweshezo ndrongo ndzima bahi. Waka utowa Kadhafi, wanisa Benghazi, waka utowa Saddam, wanisa Zemmour, donc apvo ngonao. Ebi djindze sa yadisa. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل بأصحاب الفيل. ألم نجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك. ألم نجعل كيدهم في تضليل. ترميم فجعلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Namtulilie, baada ya Abu Bakar Jawed Mbabe. Marahaba kwezi, mze watru militaire kwezi. Bon. Mes chers amis, s'il vous plaît. Le masque est tombé. Le masque est tombé. Celui qui se dit diaspora positif, le masque est tombé. Car il nous a ravagé toute la semaine. Ça fait 2 semaines qu'il nous parle de diaspora positif. Ce qui s'est passé cette semaine à Marseille, c'est honteux. Parce que ce monsieur, il a posté des vidéos, il a inventé la diaspora positive. Et la diaspora positive, vous savez c'était quoi ? C'était pour venir distribuer de l'argent à Marseille. On crie encore plus fort. Il est venu distribuer de l'argent à Marseille. Et en plus, c'était de l'argent pour rien parce que les gens, ils n'ont pas répondu à son appel. Donc, diaspora séropositif. Ceux qui l'ont cru à lui, eh bien, ils ont fait tout faux. Parce que la diaspora positive, encore une nouvelle fois, c'est un enfumage. Il a cru que les Comoriens, on allait les acheter avec des billets. Et les Comoriens, on les achète pas avec des billets parce que les Comoriens, ils ont de la fierté. Alors, avant de continuer notre débat et notre discours, nous allons appeler aujourd'hui, puisque d'habitude, on commence par un homme, puisque nous, on est là pour la démocratie, on va appeler une femme cette fois-ci, elle va commencer le discours, on appelle Mama Z, s'il vous plaît. Mama Z. Mama Z. Mama Z zangu hiro. Nari mreme kwa chikwezi Mama Z. Voilà. Elle est là. Tafadhali. Wazee ngani pvanu. Wakomori ngani pvanu. Wamama ngani pvanu. Na musalimu salama. Wakati mwazana kuti mwaweza kwa shuhudi. Baba mkaye mwana hadja. Koya tutse, koya tsu, mani. Asisi, Azali hadja. Koya tsuni na koya tshimani. Na mkala tibala djangu lo kani mkaze done. Akama tsutsunua. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngawonao, ndzima kayina utosha. Ndzima kayina utosha. Haka ngasi harumwa bwana. Pvanu karisi harumwa dangazo, karisi harumwa twarabu, sha ngasi harumwa bwana za usikitifu na udhulumifu wa hunu ntsi yahatru. Hauka rika udja pvanu handani, ukaya entsi yahatru idhulumiha. Leo ndo usikitifu warihundra, haina usikitifu wa unilo mwana. Wananyasi watukufu, no wababa hatru, na mkala hatru wababa. Baba mndru wamba kasi wa wazali kasi na ndrongo zindji mwa hari pvanu. Na mkala hatru basi ya nudhulumiao. Hauka rililo ngoma hatru. Rililo ngoma wana. Rililo wadjomba. Basi zindro rililo na ukoza haku. Ridja pvanu usiku wa leo. Déjà ngasina mezi miraru ya kamili. Ngasi harumwa mbwana yinu. Karina ulemewa, karidjalemewa, karina paro lemewa, mpaka ajali ya Komori halawa. Ajali ya Komori, ya mkaidi, hauka ika ngangu wa mashefu wa pewo mdjini, wandumtowa, warengo djoka mafaka. Ajali ya Komori hasagiri, sha ngudjo wona. Sha ajali ya Komori Ridja pvanu, pvanu ngasi harumwa mwana. Ngasi harumwa mwana karina hamba kadjadja Omani. Ridja Omani. Epvanu ngaka mwaheri, kadjadja djamani. Wala ni wamba kadjadja pvanu Omani, ridja Omani. Epvanu pvaka heri, kadjadja djamani hali. Sha Mngu ngudjo rimeza hayiri. Haukaya karidjadja pvanu ha politiki. Sisi ma politiciens. Yenye afanya politiki, wangene wamshangiriya. Sha tsi nasi. Sisi ma politiciens. Nanyi mna masiwani. Mamono mahatru watawa wadja hunu. Tosha hatawa. Hasani Ahmadi hatawa. Zila hatawa. Watawa. Eka mrengeza ye sindanu ya sumu, mdje mwareme, watawa. Yeka leo, na mama za diaspora inu kwa politiki. Sisi politiki. Ba Azali Ahmadi ngudjo, ba Tosha ngudjo, wadjo udja ba wa Komori, si wa Komori. Porono sisi, ratsula tsamali. Ratsula taswiha, rilila ukadhalika wala tsamali, wafanya voti wapvowa. Na ipvo wadja warihundra, rikoza wanaweza apvira Komori, lazima warisaidiye. Bahi na mrazi, mtsona baino politiki, sisi ma politiciens, si wa Komori, rikozao. Na si ngalama wa Jack Lavani. Jack Lavani, rienshi harumwa masiwa yanu, rienshi harumwa Farantsa, sino wandzani, sino nanya, sihimiliana, re midji, re mabavu, ro waneka walolwao. Kudja ngozi tsindzo. Kudja ngozi tsindzo. Hauka wa baba, wawarenga, na waduka waripara karina hela. Wadzadze wawarenga. Na uduka waripara karina hela. Wadju sisi karitsina besoin yawo. Apvo nge, opvanu rakaza rikaza, karina ulemewa, eka mdzima ne abaki. Haina dimashi ya pvanu mpaka luno shindzi. Vive la Comore! Vive la Comore! Vive la Comore! Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba kwezi. Yapvo kwezi. Pvatsina kamwe kwezi. Ngariparao ye président wahe, coordinateur wahe cellule nationale, ye porte-parole wahe cellule nationale, ye mwananyasi, ikao nyontsi pia ngamumdjuwao, Farid Swalihi kwezi, yadje yareleze haule, hauradji kwezi. Tafadhali kwezi mwananyasi Farid Swalihi, ikao harenge drapeau ya Komori hetsiyo ntsingoni hahe, heze mwana zinu kwezi. Tafadhali kwezi mwalimu Farid Swalihi. أعوذ برب الفلق. Kwezi, tsidjo mtsahani kwezi, renge, ritsengele hunu, ili wandru wadje ishiye ba ngasina message ilo muhimu, na nye kangani hule kamtsuishiya, yapvo kaitsina faida mdjo hanyu pvanu. Eka ndo pvili nganyi wendji pvanu, sha pvo mwatsambaliana, wandru kwatsushinda waona e dunia ilo pvanu kwezi. Kwezi, ngamkadimu nirongoze wadzadze hatru, wanashe hatru, wandruwashe hatru. Ngapvo mndru yanamba ka hayina wakati urongowa mtsongo trendeza wandru wadzadze, mtsongo trendeza wandruwashe. Ngani mdjibu leo nimwambiye ukaya, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, urambwa rimdunge, wakati hauziswa handani hamba mdzadze, hauziswa kanda pvili hamba mdzadze, heka ndo raru ndiye akauvungwa mbaraka. Ngani mwambiyeni ka harumwa dini, ye mndrumshe hatukuziwa harumwa dini ya kiislamu. Harumwa dini ya kikafiri, ye mndrumshe hatukuziwa, be mwana eka tsi ngu maha miraru, yeka hambwa ngwendo école paternelle, sha hambwa ngwendo école maternelle. Sharti ya raru, trendeza mndrumshe, ze mbwana za dunia, kazina unda ushindzi, Hauzo pesi undru shizi, eka kazidjatrendewa ni wandru wasi. Hapvo nge kwezi wadzadze hatru, wanashe hatru, wanashe hatru. Kwezi wababa hatru, kwezi mazuki watru, kwezi wanashe watru. Wakati udja, wakati udja usubuti ridjibuwe. Wakati udja usubuti ridjibuwe. Baye uhara ubadilika. Leo Azali hadja uhara. Azali hadja uhara. Hasa baada ya manifestation za hatru, ye Nations Unies wapveha wandru. Sha pvo wapveha wandru, hende hahara ye wandru watsonde za kweli. Baada kahara wandru watsonde za kweli, hatru wa délégation yahahe, ikao ngendo Genève maudu, yende yambe ndapvo tsena. Apvo nge kwezi, Azali hadja uhara, hasa ka urongoa juzi, hamba kwanu wafanye ze manifestation izo, wa opposition. Iyo mouvement ya opposition, sha wao tsi mouvement citoyen. Bahi ngani mdjibu leo, ka ze manifestation zinu, zintsi za Faridi, zintsi za mndru tsoka yontsi, sha ze manifestation zinu za he peuple, he peuple. Hasa hamba ya opposition harumwa ntsi, haka hawafikiza, kadjaka ufikiri kana wadjo ka opposition harumwa ntsi, leo inu ngena haki wamba kana si opposition, hasa hamba ya wandru ye madji harumwa ntsi, hahundru madji yashemeza pvontsi. Haizo kwezi, wakati udja, ya ukamba ukaya, kaidjaka ulazimu nisiye pvanu. Kailazimu nifanye hizo pvanu pia. Hata udjula na wayi hamba mizi mili msize pvontsi. Mizi mili! Mizi mili! Hata msize pvontsi. Na pvo ngasubuti mwambiyani ukaya, handja uhara, hasibabu yaka hende haswaliti wandru. Ye haki ya mndru mndru ndaimiya, hau mndru irenga. Ye haki ya mndru mndru ndaimiya, hau mndru irenga. Ye haki yahatru ini, nde droit de vote, hama nde ma Sénégalais, hama nde ma Algériens, hama nde wandru wontsi pia. Ye haki yahatru ini, nde ze bei zahe avion za suziwa ni Ethiopia Airlines, yakandza uze pia 750 euros, Azali yadja yeyiheza. Ye haki yahatru ini, nde la douane, la wana isisiwa mahana maha, yadja yayiheza. Halafu pvanu mdjidanganya ndo. Ndio mkana ndo la miezi haki zahatru, hau ndasi mtsaha ndrongeze haki zahatru. Bahi ya baraka ngamwambieni. Wandru tsa wala mtsojo subuti ra wafumbe madzina ba ngamdjo hundra madhambi. Yeka wafumbe madzina, ngamdjo hundra madhambi ha Mungu, runde madhambi ha wanadamu. Leo ngamwambia ukaya, Mkomori ulo Farantsa, hau ulo pvondze, yatsikiri hadalwa, kaberibera ketsi rihadisi, rambiye mndru yazidjuwawo, haswa mndru ambilwa izo tso uzidjuwa. Azali hambilwa 2003, hanikwa katiba hizo tabu zahatru zinu, rangu misafara, rangu la douane, rangu ze ndrongoo zontsi pia, pvwe hadja, hadja haziheza. Juzi haka urongowa, haka ufanya conférence de presse, zitumbu mpaka, haziya pvwatsike journaliste, udjo renga photo, hau harenge mbano kotsoka ulu. Apvo ngeka nuziso, bo Azali. Eba ne harara ulo nayo ya hindri bo mze sirikali. Ngauna majeshi, ngauna mizinga, sha ngapvo zazidi ye mizinga ne majeshi, ne population. Hususwani ndasi. Sisi ngasina mvura ne mizinga iyo, ngasina mvura ne majeshi yahawo. Apvo ngekandza rimwambiyeni ukaya, ritsikiri rihadalwa, wala ritsiledjeze, ritsiledjeze, na ricontinue combat, ye mndru wa isi ndo ridjo msisa, wala wandru washangazwao, keka wende Komori wadjo ufungwa, mndru atsanilo msafara, eba kala ushindo ufungwa wandru katsina, ze prison za utru wandru wawo wontsi pia. Mndru atsanilo msafara, ba eka hawarenge, yapvo ngarimwambiyao, eka hawarenge, ba turetso warenga hunu. Na si ngarimwambiyao katsina uriya, kawa wapve hadjo kaenda Genève, Msaidie uritoreya ka udjo dja Genève. Ye Msaidie ngarulindo Genève 3000. Baka udja Genève. Ngarihwambia bo Msaidie. Utoreya ka udjo dja Genève. Ngarihulindao Genève. Na Azali ngarihwambiao. Tsokatsi harumwa mna kunguru wa tamizi mili mdjo usisa pvontsi. No wandru wamba ukaya pvanu Faridi wi. Ndeni wananya ngwadjo ufanya kudeta. Ye pvanu ndjuwa za kalenda la ula shuma shuma. Ye udjuwa za kalenda la ula shuma shuma. Ye udjuwa za kalenda la ula shuma shuma. Na huredjezo leo. Nanyi kamna ushangaza. Hasa mikari sera. Na wantso ura sera, tsina ura mwanadamu wanimona. Aba ngarihwambia bo Azali, kaya ngudjo roha ha wema, hau ngudjo roha ha nvu. Ngudjo roha ha wema, hau ngudjo roha ha nvu. Nasi ngaridjo ukaya, esha ukala msizango, zindrwadjina, ndeze maumbi manu katala kutila, ndeze maumbi kutala, baada ujuka ukafiya hentsi, no ntsi yangu heleo, ila wa kwa setamu. Hamba ngani iswa makalima hangu hamparani nyontsi. Harumwa midji ilo Ngazidja, haini mdzima pvanu ulo na nduzahe, na mpare ya mwambiye ka Allah, Allah. Ulo na Ikoni. Wezi yetu watu wana na Ikoni. Haini mdzima ulo pvanu, na pare nduzahe, na pare mkaribu mwahe, haini fumbili, wasoima harumwa mdji, washemeza kangarlaniu, Azali yetsi nde raisi wahatru, paka pvadjalo lango tiza haki, Azali yalawe kamwe wapvendze. Yaparao, yine mwahimiswa wandru wa wari mwentsi, sontsi piya. Mndru na pare nduzahe, yatsende Moroni, yatsindjo fungwa, sha ngasoima harumwa mdji. Bari woneza fanya sini matrongo, riwoneza fanya mame. Nami kamna ngosho Hashimu, niparo mdji na Azali wa Fumbuni, niwambiye leo, ya thamani wa ubaini, harumwa ezi ya Azali, katsina thamani zo hasara. Hasara Azali arudi hapa. Hasara sha ngasina mwana adjatwa garini yatwa mndru watsifanya akama. Hasara sha ngasina mwana afula ulawe. Aloke kamparo ni wa Fumbuni, na mdji wazo wana faida watindru wana kuziya. Mdji wa keshi mtsanganyao leo. Ndisho shimuhimu rana shitsamba zao. Abuka ngapara uhadjiku, na mdjoratsi banga abo mdjoka udjaeleze pvanu, ya ukaya, ngari mfilani marahaba, na mazingareza hanyu, mazingareza hanyu, shaka mdjoka pvanu leo, ngalazimu ka, wakati ndjoka urongoa pvanu. Ah, ok, ok, t'inquiète pas. Je suis là, je vais faire. Sababu ya usahilisha, haini bwana, ni haini ndzia, ya uside mndroyi, rimsise pvontsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wende rongoa pvaha. Ama nde ndimwambiao ni ngamdjoka usiku wa leo zinu nguyo zirengwa ame. Ama tukufu usiku wa leo unu, wadzadze. Allah! Mwambiani akaya ngamwisha. Wadzadze wanizala. Allah! Allah, Allah! Mwisha, tsimwambiani uka zinu ngo usiku wa leo unu. Zirengwa mvwaka, mrungu wanu ngapvo tenu. Ikao, ngamwono namna zango zilio. Owadzadze wa tenu, ngamwono namna zango zilio. Allah! Allah! Ngamwono we namna zango zilio. Allah! Voilà, voilà, c'est bien. Ngamwono we namna ikao ndo wadzadze wahima. Ama usiku wa leo ngono tenu na fidjo na gagaga. Ambe seye, ye mze ye djokiri ya fe maudu. Au nge watukufu, kantsuona nayi. Tsami, tsami, tsikatsi siuha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu nyondo kanga mdunga we mze ye, ye mze nde urongoa pvaha. Kabla ya Mdjibu baadhwi ya masuala wandru wayatekelezao. Le baraza lahe matwaniya wa Komori walo Marseille. Ikao ndo watowa ye nida ya Marseille. Wo harumwa ye Porte d'Aix. rilio pvanu. Yahisa yaeniya harumwa emabavu ya dunia. Ngaritekelezao usikitifu wahatru hosoni mwa mndru wahitswa wa Rais Mohamed Morsi wa Egypte. Hasibabu indrini, harumwa muda takdiri ya maha mengo mitsanu ya jamhuri yahe ntsi ya Masri, yahezi ikao urehwa haiko tsishavu. Hata wakati wanantsi wafanya madai, waenda harumwa Place Tahrir, wamba ka kwatsuandza hazi ya kifujari. Yentsi ya Masri pia wawadunga, djeheli mwadungwa. Wende daraja ikao, ya ntsi ya kifujari, yakaya, ikauswa hamba, wafanyiwa uchaguzi. Hama rahandani, oharumwa etarehi ya Masri, Mohamed Morsi, harengwa, hahantsiwa raisi, ha ndzia za voti. Ama muda wa maha, ye waziri wahe difai wahe, ikao hanikiwa uruma wa uhifadhwi yentsi, hende hadjusa ye majeshi, wamdangusa raisi Morsi, wamtia prison, wampasheo, wamdhulumu, hende hata juzi, hende ho tribunal yatolwa eroho. Yapvo ngarambao, uka rais, fahamatu rais, Mohamed Morsi, kufushahi, na haina pvanu liyo, ngawe mbepvoni, ohandza ha Mungu. Amina, amina. Ngarirenga uye fursa inu tsena. Ritose baadhwi ya umma za ritendea harumwa ze mbwana zinu. Na muhimu, nde ntsi ya Tunis. Ikao pvao, harumwa muda wa maha 10 ya hazi ya kifujari, ya urwahitswa, ya udhulumu, hama nde zarihundra. Wanantsi wafanya hama ndayi, wadjungu mondziani wamba ngina msao, wamba nalawe, halawa. Yapvo wananyasi wa Tunis, mlaho, iho riliyo, sha ndo kaya, karina ufanya mandayi, karina ukubali ushindzi wahatru, uhibwa, rihuliye ngozi mahole. Ngariwatusao wadjau, wananyasi waheze ntsi mbali na mbali, hama nde Sudani, ikao yaezi ikaya fujari, zaidi ya djana, ho djuma ufujari ulo mwa yentsi. Ikana mizinga ikao zaidi ya alfu na alfu, niyo ndro lalo niyo ho ntsi dju. Ikana majeshi alfu na alfu wa kifujari, rahana wala wakati rilo nao. No wanantsi wafanya hama ndanyi, wadjubu wo ndziani waritendea, aba inu ngwa udjuma ubadili. Ngariwatusao wadjau, wananyasi wa Algeria, ikao wao randisa hamwe djanao, wa ukaribu no waswili, sha ngariwomba Mungu riwatendee. Na wowo, wasiha izo rasiha. Hauka izo rahandza, ramba karitsutse djari yafilisha yezi ya Azali. Wo mshindzi wa mrawa. Wo hunulwawo ramzira mali. Simambiane kana wandru wa Nike mishindzi miradji ya adili, ya nafasi, ya haki, ya mastehi na adabu. Yapvo wananyasi wa Algérie, waridungu dingoni, wamba pvao, wandzao imishindzi ibadiliwa. Namna ikao, Raisi Bouteflika hadjiuzulu, sha wamba kodo kadjafa, umshindzi no roho. Rikandza riboniseni, ili mdjuzise, bana wa muzisoni. Yapvo masuala ha daraja mbili yadjuzisao. Ngapvo ya umuzisiwao, yukaye pvanu hata ndi, Ye maandamano hata ndi. Ayi, pvanu siku ratsanganyiha pvanu ralise mbwana inu, rikaza wo muda, hauka ramba ka mpaka pvwadjiri voti. Ketsi djau? Nde hali iyo. Ndrongoo nyangu. Eka leo inu Azali, no wandru wahe, wadjihudumu uka ngwao ne ntsi, wadjihudumu uka ngwao na wanu, wadjihudumu uka ngwandziwao. Eza walindwa tsokubali ndarumwa ze voti. Eza walindwa tsokubali ndarumwa ze voti. Eza walindwa tsokubali. Yapvo mtowe djawabu. Uka kwatsukubali na harumwa voti, hauka ngwadjao kawa, wadjuwao kaya, voti upvahwa gaba. Yapvo le djawabu la ukaya hata ndini, tsilo, mpaka voti za haki. Ngamwe maswala nyinyi wa mdjuzisao. Ukaye pvanu ngarifanyo maandamano, yengadjo utosha. Riwane nkodo inu. Eno tsilo swala mdjuzisao. Nanyi nde djawabu. Voilà. Wadzadze hatru ikao ngariwashukuriyao. Hauka randzi djana watsaha ngwandzo safanda ye maandamano, riwanika. Warisomo kaya. Pvo shahula. Ngandzao nkuni ziremwa. Allah, wala wangamiya pva. Ngandzo madji yarehwa. Ngandzo mafuba yahimisiwa. Ngeri kaza nyungu. Ketsi djau. Baho muda na witsa pvanu wanami, wa mizi mine. Wori kaundjiliezana. Karibu tsane pvanu le djugu ngalidjo uhabudziwa. Awe. Na alama ya hadamiri nikaona. Wandru wanu wene daraja ya ukaya watapala hata kwatsina zo renda. Wadjihiri izo mfanyao, mzionao, wazifanyao. Ngatomone sana kosi wa leo, rimwamba nike maandamano yarengwa ngwa uka, pvadja groupe ika warenga ria. Wewe, wewe. Rimwambiani. Rimwambiani ukaya usiku wa leo inu, ye maandamano yarengwa hayo, ukaya yengaliwa. Wala. Allah, ola mdru adhulumiwa. Wala nde makatoliki. Yo muhimu mwinsani wanu, no ubadili wo mshindzi. Wo mkarakara katsutsa chau. Yo ndiyo ribadili uyapvo, wana waria, wadjaelewa. Wana waria watolwa. Wadjuwe mwambiye ni ukaya hari. Na bani mwambiye, sheye za piye. Wadjaelewa uka piye, kasisi ndami wa mafiya uma. Unu mshindzi madhubuti. Zambe, zambe. Wa siasa ya msafara. Ya mushiliano ne mashirika. Na izo zofanyiwa ni daula ya adili. Sha pvo izo watsahao ngamzidjuwao. Watsahao wari mdjuhe, mwadunge dingoni, mwanike mapesa hanyu, ndo mfanyeni mkarakara. Ba hata wala wana waria, wabadiliwa madzina, wakazwa madzina ya shizungu. No wari wadjo umba baisani. Rikaze rimwambiyeni ukaya. Ngapvo ndrongoo wapvewa. Wakapvani ukaya, warenga ze habari izo watsonge mdedje idingoni. Ngamdjo uredjei. Baishe mandza mredjei kamna ushinda. Hauka imani ya hanyu, ngedjo uharaya otorelo. Ukaidi wa hanyu, wodjo uharaya odharaulwa. Usubuti wa hanyu, wodjo uharaya otorelwa. Yo ndo mana ikao, ngariamini urororo. Uka upvanu rakaza pvanu. Karitsufanya manifestation, ngarifanyao révolution. Naye shaka shabaki shidja. Na ndo pvo ntsi dju. Eza djiri leo harumwa le djidjila, ntsini mwa shongo. Zambe, zambe! Lika uwabila weka mdjo wesha tsonga. Harumwa mkabala wa Mbadjini, baina ya Makorani na Panda, pvuvumzi wa masera mahali. Bahi usiku pvapviri wandru yapvo waka, yala masera pvo hunu. Kwatsurongowa. Wao ya wadjirwa magasi pvanu sha ritsoruwa. Bahi yapvo lelo noka magasi pvanu sha karurongowao. Yapvo kamera mdjarumwe Mbadjini. Na mdjarumwe Mbadjini yo. Ngari unganyao ya Mane. Ngari unganyao na Itsandraya. Ngari unganyao na Bambao. Ngari unganyao na Dimani. Ngari unganyao na Washili. Ngari unganyao na Ngazidja, na Mwali, na Ndzuwani. Riwarambuwe kaya izo radisa hunu Marseille, zainiya harumwa ye Farantsa, pvala rikaura le tutu. Hazambe. Hata mbovu. Ndewa baba. Rikaura le titi. Sha le kuu, tsi ndo ngalidjao. Ngaritsanganyao, eka mdru aweza baki. Eka mdru aweza watu urema. Ndeya mzimba pale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba kwezi Shimidi. Awasa kwezi. Ngazipara mwananyasi kawo. Mpare, mpare! Kwezi watukufu. Ngazopara mwananyasi kawo. Yoyo shipari. On fait une petite pause avant de reprendre. DJ, mets un petit peu de musique. On attend. Une pause. Voilà. Apvo ngapvo kwezi, hamani hayini mambioni, na wananyasi kawo waridjiliya yapvo, wananyasi waridjiliya yapvo, walo na besoin ya 5 minutes, waswali, nge wenzao. Hama ndasi hali rafanya pvo à côté, eka wasa waswali ngwadjo wenzao. Apvo ngapvo namrinike 5 minutes kwezi ya pause, rinomba madji, rihadisi mbapvi hali mona maandamano, ngapvo rudi commencer. Voilà.